Pi? Chiru ma? Chiru ma? Ha? Chiru. Chiru nang ini. Kardom, welcome back to the channel. Non neli do ke lake Lunse Kramsa arong. Bonat lo pulo tangte West Karbi Anglong, Satgaon anatthu. Ladak kevang athepi abang lapuson lo jo. Ladak inut asarpi do mate aphi. Arta lake 64 bak dopo. Lapente alangli ke kedo thak sitame lapu-an memedet ajok kesung keboi sitame phonangpiklo. Lapente ladak alangli asopo atum do, alangli asopo atum sitame sakori ave ajar ave, lasi latum ta kechongdat pen loksi iphi aphan sitame mate amena aphan sitame kechelang-ilo. Lapente non abangke sarpi mate iphi inutvet. Lasi ladak nelitum vanglo lapen chingki chethan sitame padoponpo. Lapente nanglitum thekponlong tangte ning oi jinji. Athe lapu-an kesung nangdi. Lapente neli along nangcherapdun lake pini ke Bikash Taro pu. Pensi nelitum pini dak an nanghumrilo. Athe ne inutvet ke neta nejakong ave. Lapente bike pensi vang. Lapen ahem abangke lahenlo jo. Ladak abangke han an sitame kechotun adim lo. Kardom, aphi kardom. Aphi nangli men ke? Kache Timungpi. Kache Timungpi di? Oh, nangte alangli henlo jo. Ilitum iphi di. Arta labangke 64 bak dopo. Aphi? Ha. Nai energy ta mepik di phi? Me-o. Ne men Kache Timungpi. Oh. GB. Phi nang school charli longlo ma phi? Oh. Masura porhe ma nepo ta thilolo, nepei ta thilolo. Ko-an class anlo phi porhi? Kecharli? Masura le. Class 1? Class 1 la. Class 1, class. Ha inglong kedo ahut. Ha inglong kedo di? Oh, koloso aningkan lo phi? Ko-an aningkan ne, ne chitini alo ma. Chitini alo di? Nepei kethi ne chithegum ne kepo. Oh, oh. Ne. To iphi abang class 1 an sitame charli longlo. Halaso ahut abang class 1 sitame dopik anlo. Non abang yo judun helo. Ko-an ma charliji la-ansi ongponbompo. Lalo di, lapente aphi. Dak ke komat ma lo phi dak do ke? Dak ho? Oh. Nesopo, nemunpi, oh, nesoma, bangpho. Bangpho? Oh. Pinso, nesoma loksi bangpho la. Bangpho lo do ke. So, nesoma ke. Neso, nesopi, akleng bak aham mati pung le alo ha Diphu. Diphu le alo? Tiro ne. Mesen lo, mesen lo. Aphi? Nang nangkeng ta mun-edet pi apot aphi? Amek ma? Amek. Ma chingkoi ma? Kechingkoi ma? Phi? Ante non cholong ma, nang an cholong ma? An nangpipi ma? An nangpipo. Nangpi ma? Non nangtheng nang ma? Neso, nesoma, nesoma do pote, an nangpibom eh. Tangte aphi akai along arju pulo tangte judun elo, athe ning dukpik anlo non ason son. Iphi nangkethan alam nanglitum arjulong ne longle ne sitame iphi nangchethan lo ya. Tangte lalo. Pini son son arni ke nelitum ladak Satgaon West Karbi Anglong di, Dongka adung helo. Ladak nelitum nejirpo Bikash, Bikash pen sitame dak an nangpalelo. Lapente dak iphi non iphi nidung dolo. Ejinso me yo, iphi sitame phi nangso dolang ma? Ha? Nangso dolang ma? Ha, tinta bela. I udah, i udah. Yo, aso tinta lo di. Tinta bela. Aso tinta lo. Aphi nang ok chun ma? Ok chun. Chun di. Oh, aphi ke chun sitame aso abang avedet apot, so dakpo. Mate heji un-edet apot lasi boil si kecho nangkokpo. Lapente Aphi atu sami lok lap anlo yo. Lasi anke areng ta lo. Do itum ke, itum ke yo, arta dobom pulo tangte iphi asonsi cheman po mo, thebom thebom te. Thang thelo phi non anta nangli kingtang volang ke. Arje ta dipik an o. Juwa hu ke neke sok bang thom ho ya. Eh, la-an lo he. Gel mun asok ke dodang ma pasal ke. Chu ajakong thepik an di yo. Emon bang ke ingkot po. Adha mun bang ke angkong bang po. Ladak pa ha, mir hem ke pon pon. Ke ta dang thom le. Aphi nang lun kelun nangning dok ma? Kopu ta lun ho. Ajak alun acho, abari ma lun acho, aphrang hako ko alun he phi. Asapso to, lapu rat atum Karbi Anglong a, rat atum aphan parjuik tha to, asapso. Long oi nang pen ni, ilu bun chi long me seng oi seng yang ye puma. To, to, lun tha, lun tha, lapu yo, lapu lang ding, oh. Ase pati tano, ase. Oi seng yang ye, ro ne ri ke bong chong lun le et de. Ne po pen ne pai ke ha, thiri di elo, at, di elo, wati. Lalo aphi ase semi chumi pikan. Lasi nelitum kajinso pen pini dak nangpalelo lapen te. Nelitum sang pen chenglok, han pen chenglok. Ladak kevanlo. Bu che bong le bong seng oi ong ni chi. Ni. Chalo phi, thang thelo. Ingkoi no. Phi? Chiru ma? Chiru ma. Ha? Chiru. Chiru nang ilo de. Thang thelo phi. Ni sang nang-on pilo. Ha nang-on. Hi. Jo, netum nangchinghon pen di. Sang nang-on pi. Di. Sang ke la muri nang-on pi yo. Muri pen isi dolang ke dok di. Lapen di. Na dap dap. Puno aning on sam puno. Chomelo. Nang muri chobo? Cho. Cho di. Oh. Lalong ke kaprek kaprek jangthu pen chenglok, alu pen chenglok, piyaj pen chenglok, jo lapuson ahormu. Akenangsot di. Akenangsot bang lalo. Sang henlo. Sang jongsi ari pulote itum ke pudam pulo tangte thang ta choklem dun thekthelo. Ephu karting pen chenglok. Yo kerengnu pen chenglok di. Sang jongsi ilitum sang an cholongver pulo tangte jakong ta longji. Nahok semi dam ta dam phun phunji. Lasi yo non bang ke sang semi kave thektiklo latum ke. Non hem arlo nangdunlo thangta ave pulo tangte lapu-an lo yo keduk. Anke hem ta yo langtha. Ting si diplup. Puson lo yo. Anke choi piri semi kipi adim ta ave lapen te current semi current ave dak ke. Lasi lapuson nelitum dak vanglo lapen kipi kepajirlo. Lasi neli ahin pen un-an nangcherapdunlo. Lapen te kai ason neli non pon semi kerap kepajir bang ingtonte lang. Un-an neli jakong dotik neli penang an ahem lapuson kedukdet keboidet atum ahem paliji. Lapen te neli un-an cherapdunji lasi nanglitum ta neli along neliphan jakong nangchipiji mate jakong nangbardunji pulo tangte nanglitum asap sap tangka ili phi aphan semi non ako non puthot donation semi hangpipo lapen te donation nanglitum un-an nangcherapdunji pusi ningje thelo. Nanglitum seka kep pen chenglok, di pho kep pen chenglok, pharo isi pen chenglok, ma sap sap nanglitum nangcherapdun tame kaprek kaprek kenangsot ahormu nelitum pi pajir thekponpo. Lapen te jongsi nanglitum tangka avedet pusitame nanglitum labangso video share ik tha, share pulo tangte nanglitum through pen penang an atum thekponlongpo lapen te arleng kethe atum sitame labangso video thekponlongpo lapen te alanglitum kethe keding atum sitame labangso video lang pen aning chelar tahai mate kerap kepajirji ning hang sitame dokokpo. Lasi hang choningrilo nanglitum ta nangcherap nangchetudun ik tha. Neli nuvet ke neli ta un-e ahokpet chethan dam pulo tangte athe heloving heloving adim si jo lapuson pi ta helovik pu ateng lo, athe nelitum ta bike condition ta meme, ako neli bike ta meme, neli punu bike si kevan jo lapuson lo yo. Lapen te neli punu aphan ta chorori un-e, alangli ta penang neliphan nangrapdun pik an lo, lapen te lapuson nijirpo non ason Bikas lapen te Klarbong latum ta penang nangrapdunlo. Nahok ne kedo kedam pusitame di neli nuvet ke un-e neli ta. Lasi choro parpiklo, anuttin aphan sitame neli along kai ke mata nangcherapdunver apot, nangchetudunver apot, ning aklong pen chorolo. Lapen te anuttin along sitame arnam hirjume padover lonang. Phi do pameno dei phi. Monit atum ako puthot joksi nangliphan nelitum non poisa nangrum-ikpo. Poisa longpo dei hedi phi. Ne pini ahormu nangvanpipo dei. Nangpilo nangning dok ke. Pini nangvanpi nangji ma? Pekok nangji ma phi? Pekok kado lang po. Pekok do ma? Pekok do dei, anke kaprek kopilo kave ke? Kave ke an na lo. La an ke dolo ti phi yo. Sang van-etlo yo. Apa ke di? Oh. Chok. Chok. Apa ke nangning renglo dak ponte. Pekok pekak nangvanpi. Jo lalo. Lasi non jongsi nelitum donation pen nang an jongsi long pulo tangte, laso donation pen neli pekok pen kaprek ahan sitame kecho meme ahan, aphi dani kachingsam ani kedok ahan dui. Dei, lasi lahai ason son si vanpipo pajirpo pu jalo. Lapen te pini alam arjan abang ke lapu an vetlo. Lapen te alangli asopo atum lapu kechongdat dam pusi karjulong, pini han la, han bithi bitha mate theng kethum dam lason inglong si dam dam lapuson lo yo. Lasi alangtum jongsi vang pulo tangte nanglitum aphan alangli asopo atum arji ambor sitame nangpaklang ponpo. To ke lapu neli si alam ningje kangtung abang lapuson lo yo. Non ove kimi punoi dei. Non ove kimi atum ke jo ahem le dukvok punoi mate kecho kejun ahormu hortar sitame avedet punoi mate bike hangpo, scooty hangpo, choi peri hangpo, apo apai atum pi pajir thekthedetpo. Penang atum aning chepathipo, apo apai atum aphan yo kesap lapuson do, lapen te aning kechepa-oi, hari kecherot pen chenglo, status kepi tap pen chenglo. Lasi lahai lapuson abang keklem-ik nangne, athe pirthe kevang ke keplang ta doji, keduk ta doji, kethek kere ta doji, kethek kere ta doji, lasi laso angbong ilitum un an chebor-i pensi ilitum ephrang kevangji arni sitame itum paphrang bomji aphansi bor-i nangpo. Lapen te ning chepa-oi nangne, non ason son iphi aphan matha dam pulo tangte yo dei, konlone aduk kedo nang. Jo, epai aphan lapu-an dei. Lasi ilitum un an chebor-i nangji, kaike sitame rengdok rengni pen ingnek ver pensi do nangji. Athe kechiru ta doji ahut pen ke, kangnek ta doji ahut pen ke ilitum un an bor-i nangpo dei. Athe menmen itum jongsi keplangji chonher pute menmen plangple mati. Plangji aphan pulo tangte ilitum penang an bor-i nang, kecharli anat itum kengkam chejor nangji, un an ilitum kopi ason ma nangli kethek chepaklang dun nangji, klem nangji. Lasi nanglitum aphan nangchoningrilo, lapen te labangso pirthe along ke nobody is perfect. Inut amonit ta keme amonit ave. Anuttin ta akai along kachokche akam labang ke choklem veklo, anuttin ke milap le, anuttin ta memelo non apirthe ke. Lasi laso aputhak ilitum ephrang kevangji arni sitame kemesen akam mate asai choklem dunji aphansi itum bor-i nangpo. Mesenji aphansi chematha nang. Athe kai along kemadu ta mistake kedolo, lasi ilitum un an bor-i nangpo. Alo.